Wi tid i d-yettwalin TQ5, ad nruḥ tikkelt-a ɣer Fransa. Fransa yettidir dinna yiwen umedyaz, amedyaz s wazal-is, amedyaz d aqbayli, Rezqi Rabia. Rezqi Rabia, netta d umeddakel-is, amedyaz ameqqran nniḍen, Ameẓyan Keẓẓar, ssufɣen-d ussan-agi, di 11 n yennayer 2021, yiwen akkenni uḍebsi s wazal-is, d aḍebsi mu semman Tisutar Igennawen s tefransist, donc c'est un album de prière païenne kabyle i d-iffɣen, izmer ad tafem akka tura di Amazon, izmer ad t-id-taɣem di Amazon, yesɛa azal 13, mačči azal, yesɛa 13 n tẓallitin neɣ n tsutar, 13 prières, s wudem n audio, izem ad tsellem s wazal-nsent, nenna-yas TQ5, ad nruḥ ad nwali akked Rezqi Rabia d acu d-tewwi akk tezlatin-agi imi yefka azwel, netta d Meẓyan Keẓẓar, Wnisa, Ubtir, Yunyu, Neftun, Menṛwa, Meɣres, Sulas, d tiyaḍ. Ad s-iniɣ i Rezqi Rabia, azul fell-ak a Rezqi. Azul a Racid, azul akk i wid aɣ-d-yettwalin. Tanemmirt ɣef tinubga-agi-inek. A Rezqi, taɣult-agi, neɣ ma nezmer ad nini aḥric-agi n tezlatin icudden akk tisutar n tpaganit, neɣ les prières païennes, segmi yettaɣ aẓar, ileḥḥu di tmetti taqbaylit, u aṭas i mu yettɛeǧǧaben, ladɣa seg wasmi yexdem, isem-is, gma-tneɣ Ameẓyan Keẓẓar, album-nni-ines amezwaru, yesɛa aṭas n succès. Donc, wagi atan yerna-d wis sin d amerbuḥ, aṭas ay yesruḥ akkaki n medden. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu i yewwin Rezqi Rabia ad iruḥ s aḥric-agi. Acu i yewwin Rezqi s aḥric-agi, yakan déjà ttekkiɣ deg umenzu dat CD nat izlan dat Wagrakal, neɣ les chants païens nat Kabyle. Ttekkiɣ s yiwen n uḍris deg-s. Sakin Meẓyan d aqcic ssneɣ, aṭas ayagi ssneɣ, ssneɣ amek yettxemmim, amek yettwali timsal. Aṭas i ɣ-icerken di tamuɣli i nesɛa ɣef tmetti taqbaylit neɣ ɣef tmurt taqbaylit, aṭas i ɣ-icerken tmuɣliwin. Yernu Meẓyan Keẓẓar axeddim-is yettɛǧab-iyi, asmi d-yusa, yenna-t yessuter-iyi-d, yenna-k ma nezmer ad nexdem CD-agi nat d lwaḥid. Yeqqim-d kan ad as-iniɣ ih, acku nat ula d nekk si tama-iw umneɣ d akken d tallit neɣ d lweqt ad nbeddel udem, ad nbeddel tamuɣli i wayen i d-neqqar i tẓuri s umata, ama deg tira, ama deg wungalen, ama di ssinima, ama d ltiyatr, ama d ccna, neɣ ayen yeɛnan akk ayen yeqqnen ɣer tsekla. Zemreɣ ad d-iniɣ nat CD-agi, ma tebɣiḍ ad d-tiniḍ, c'est une suite logique nat wakken tettxemmim timetti uzekka. Neɣ akken tettwali, ahat yezmer lḥal ad tili d wagi d abrid ara ɣ-yeldin tiwwura uzekka, neɣ amek ara nili nekkni s yiman-nneɣ di tlemmast n wayen akk i d aɣ-d-yezzin. Kan teḥṣiḍ nedder gar yiwet n tmetti, nedder gar yiwen n yidles ureṭṭal, neɣ i d-yettwaḥettmen fell-aneɣ. Ihi nekkni d acu-aneɣ akk di l'ensemble-agi, neɣ isem-is, i yellan isem-is di la Numidie, neɣ di l'Afrique du Nord. Ihi mi isem-is ur xemmeɣ ara aṭas mi d-yenna ma d acu tettxemmimeḍ, ma nezmer ad nexdem ayagi ata. Nniɣ-as awi-d ufan ayen d-nerna akk, d aẓru nerna nat ɣer s iɣrem-agi la nbennu i teqbaylit neɣ i la société nat kabyle, d aṭas. Voilà. S tidet, a Rezqi, tamuɣli-inek, akka i d-tenniḍ, temtawa mliḥ akked tmuɣli n Meẓyan Keẓẓar. Meẓyan Keẓẓar yesɛa yiwet tmuɣli n ṣṣwab, akken i qqaren, c'est une vision avant-gardiste, xaṭer, akka i t-id-tenniḍ daɣen, a wi yufan ad nmuqel ar uzekka, ur yezmir ara ad yili akken mgarad ɣef amek i yella tmetti taqbaylit, timettiwin neɣ iɣerfan imaziɣen di tallit-nni n Masinisa d Yugurten d Yuba, anda d ṣṣeḥ nella nettidir di tɣerma, une civilisation, i ɣ-icudden ɣer wakal agrakal, anda d-zzint akkenni tiɣerma i imeqqren, am tinna n trumanit neɣ n tegrigit, dinna i la nettɛummu nekni s Imaziɣen, nella, on était très évolué, seg wasmi i umezruy-nneɣ ibeddel, tbeddel-it teswiɛt, tcudd-aneɣ ɣer Ccerq Alemmas, nuɣ-it-id, ar tura mazal ur nufi ara ddwa ḥellu, u fehmeɣ nekkini tamuɣli n Meẓyan Keẓẓar u d tamuɣli-k daɣen, d akken d ulaxra ad nmuqel azekka-nneɣ akken illa di tallit-nni n Masinisa d Yugurten, l'âge d'or, mi hwa akken n Tmazɣa, daɣen ad t-nesdukkel ar tmuɣli n tnussna i d-itteddun ɣer zdat. Ihi tura, ad nruḥ kan, isem-is, ad nruḥ s aḍebsi-agi yiwet yiwet. D acu-ten isental n 13 n tezlatin i k-id-tewwim? D acu-ten exactement isental, les thèmes? Les thèmes, nniɣ-ak, isem-is, nekkni nesteqsa, ma tebɣiḍ nezmer ad nini nebɣa ad nesteqsi. D acu, ilaq ad naf d acu ara nesteqsi, nekkni s tmetti-nneɣ, s Leqbayel, ad nesteqsi amezruy, amezruy n at, sxerben-aɣ tirga, anda ɣ-icceḍ. Ad nesteqsi n at tasekla s umata, la littérature, neɣ isem-is, texreb daɣ anda ɣ-texreb. Nekkni ilaq ad nesteqsi, tasteqsi-agi ata, nruḥ nnuda-ten-id deg wayen yellan qbel akk annect-a. Dɣa ma tmuqleḍ, amezruy-nneɣ yexleḍ d umezruy i d-yellan. D acu, nekkni mačči d amezruy ur neqbil ara, amezruy n wid i d-yusan ɣur-neɣ, neɣ ḥekmen-aneɣ, llan. D acu, ur nessemgarad ara gar wa d wa. Fehmeḍ? Alors tura nekkni asteqsi-agi nuda f igennawen-agi ata, neɣ f wayen ttamnen. Tura nekkni di tmetti-nneɣ, Leqbayel, win testeqsaḍ yezmer ad k-d-yemmeslay, ad ak-d-yemmeslay f Dihya, ad ak-d-yemmeslay f Yugurten, ad ak-d-yemmeslay f Masinisa, f Sifaks. D acu werǧin nesteqsa, neɣ nenna i yiman-nneɣ, i yimdanen-agi amek i ttidiren? Acu? Ma ttamnen, ula ttamnen ara, ma xedmen tasertit, ur xedmen ara, ma xedmen lgirra, ur xdimen ara. Nessen-iten kan akkagi d ismawen. Wagi tura mačči d ṭṭelm, mačči fell-aneɣ, acku akka d-tenniḍ Lina, d taswiɛt i igan, nedder akkagi ata. D acu nekkni nezmer, ilaq ad nesteqsi amek llan. Mačči akken ad nuɣal ɣer dinna, mi ad nesteqsi d acu-ten lejdud-agi-nneɣ, acimi mi ara nesteqsi n at ayen iɛeddan, neɣ ad nesteqsi izri, n at le passé, ad naf, cukkeɣ n at Ibn Xeldun, neẓra belli d ineslem, n at Ṭariq Ben Ziyad, neẓra d ineslem, iwa, qbel wigi, n at ayen d-iqerben akka, gata, Iṛumiyen, wid yeddren di tallit n Fransis, neẓra d acu-ten, mi tallit-agi yezrin, ayen i ɣ-icudden s aẓar, yiwen ur iẓri, ur la nesteqsay ara. Acku nugad. Yeɛni tagi, c'est-à-dire, c'est une excuse aussi, parce que nedder deg yiwet n liḥala, liḥala ama d lpulitik, ama d l'économie, ncudd, neqqim, nettagad, nettkukru, ad nesteqsi. Nekkni acimi ur nettekkes ara, yernu wagi la nesteqsay, yernu neẓra yella. Tura acimi nuɣal s igennawen-agi, neɣ s iɛessasen, ad sen-nsemmi akken i aɣ-d-iɛǧeb, d iɛessasen, d leḥyuḍ, d lemqamat, d iṛebbiten. Wigi llan di tmetti-nneɣ, ur nezmir ara ad ten-nenker, lemmer ad nuɣal kan ciṭuḥ ɣer deffir, qbel ad d-kecmen akk wallalen-agi ijdiden s ixxamen ɣer tmetti taqbaylit, am ṛṛadyu, am tilivizyu, et tout ça. Nekkni timetti-nneɣ, timɣarin-nneɣ ssuturent, ma acu bɣant, ssuturent i wubdir, ssuturent i ttejra, ssuturent i udrar. Ak d-ḥkuɣ yiwet n teqsiṭ. Yiwet n temɣart, isem-is, di tama-nni yella yiwen udrar neqqar-as Mlawa, tacciwin n Mlawa. Ttgallant yes temɣarin. Alors, na taqcict-agi la yezɛef, yergem Mlawa. Mlawa. Tenna-as temɣart-nneɣ: "A mmi, rgem Rebbi, Mlawa tewɛer." Tu vois, pour te dire, amek yeɛni anda tewweḍ tmetti-nneɣ. Nekkni nettamen s iɛessasen n wexxam, nettamen s wayen i d aɣ-d-yezzin, nḥemmel agama, Nettagad si teẓgi, tiẓgi ɣur-neɣ meqduret, adrar ɣur-neɣ yesɛa azal. Wigi akk i yellan, mi ara nmuqel, ɣas ur llin ara s wudem unṣib di tmetti taqbaylit, am iṛebbiten-agi yellan di les civilisations n tallit-nni, ama d Ṛṛuman, ama d Legrik. Ur cukkeɣ ara nedder deg yiwen wemḍiq, le même espace, bla ma nettekki deg wayen yellan deg tallit-nni. Tagi ur nezmir ara bnadem ad k-tt-ikkes seg wallaɣ. Est-ce que nella nekkni weḥd-neɣ kan, nedder weḥd-neɣ, ccɣel n at iɣersiwen, lewḥuc, ur cukkeɣ ara. Nedder am nekkni, am wid yeddren akk dinna, ma cukkeɣ n at yewweḍ-d lawan ccetkan neɣ ssutren lɣaci di tlemmast n Athènes taɣawsa i ubdir, cukkeɣ ula d nekkni nessuter-itt, tu vois. Voilà, après, des sujets neɛna yakk, nessuter i wid igennawen yeṭṭfen lgirra, i igennawen yeṭṭfen talwit, i wid yetteẓẓun isem-is afrara, xeddmen ccrab, voilà, i wid ixeddmen tibḥirin, i wid ixeddmen tayri, i wid yellan d tayri. Ayen akk i aɣ-yettwakksen ass n wass-a, nuɣal ɣer wigi ad ten-nessuter. Ahat ad naf deg-sen leɛnaya. Voilà. D tidet. Arezqi, greɣ tamawt d akken izwal, neɣ les titres, i tefkam i tezlatin-agi, tuget deg-sen d izwal icudden ɣer ismawen n yilluten neɣ igennawen, c'est des dieux, akka neẓra di tallit-nni n Ṛṛuman akked Legrik, sɛan aṭas yilluten, les dieux. Donc, walaɣ kra ismawen llan gar-asen, daɣen d ismawen i ttwanefken imtiwgen, les planètes. Amedya, Neftun, Meɣres, Wnisa, donc, a wi yufan ad d-teḥkuḍ d acu-ten ismawen-agi exactement, s telqayt, wigad ad d-yettwalin ad ten-fehmen. Ɣadi, asmi snat, ad neddem nat am ubdir, amedya, ubdir, d ayen imu qqaren isem-is Zeus, neɣ qqaren isem-is di tɣerma. Voilà, nat, neɣ Jupiter ɣur Rum. C'est-à-dire, wigi ak d-qqar isem-is, nekkni nesseqdec ismawen-agi, atah, d igennawen, d iṛebbiten, akken ad nini timetti-agi atah, ula d nettat tesɛa iṛebbiten-agi. Acimi ur ɣ-d-iqqim ara, iqqim-aneɣ-d wanẓar-agi kan? Est-ce que nekkni nesɛa kan yiwen? Est-ce que nekkni timetti-nneɣ tettekki kan seg at yiwen-agi, iqqim-aneɣ-d wanẓar? Alors, wigi akk nerra-ten deg idis, même yernu même anẓar-agi atah, yekcem di tmetti, yuɣal am akken, yuɣal ula d netta, wissen ansi d-yusa. Ahat yusa-d si l'Orient neɣ, tu vois, amek, d annect-agi atah, nettat akk ayen yebɣa ad d-yini wannect-agi, belli nekkni amḍiq-nneɣ i nettekki d la Méditerranée, d le bassin méditerranéen, l'île Agrakal, tiɣermiwin i d-ikkren dinna, nettekki deg-sent, voilà, nedder-itent, ma nedder-itent, nettekki deg-sent. Ur nezmir ara ad d-nini ass n wass-a belli ulac-aneɣ. Yernu tura ttmuqel tura nat ayen i ɣ-d-yeǧǧa umezruy, tura nettmeslay-d nat am tmurt n Lezzayer, ma amedya, nhedder-d kan f les ruines romaines. Am akken wid yeddren dinna di tmurt-nni, bṣaḥ d acu llan, tu vois. Alors tura ttmuqel isem-is, alors que Rome tella dagi di la Gaule, dagi di la Gaule, qqaren gréco-romaine, par exemple, tu vois, isem-is gallo-romaine, tu vois, c'est-à-dire, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer yiwen wemḍiq, ad tesserseḍ taɣawsa, bla ma kkin wid yellan dinna. Dagi ur cukkeɣ ara. Nekkni d ayen i bɣan ad ɣ-sfehmen, d akken ulac-aneɣ akk. Asmi teɣli Rum, c'est-à-dire nekkni nruḥ, nbeddel aɣref. Am akken iwin-aɣ-d aɣref nga nniḍen, yeɣli-d seg igenni, yers-d dinna si lqern wis 7 neɣ lqern wis 10, yers di tmurt-nni, yezdeɣ. Yebda-d umezruy-is syenna. Alors que llan wid yebnan, llan wid ineǧren, llan, voilà, c'est-à-dire, c'est pour ça nekkni nuɣal s igennawen-agi atah, am igennawen, nessutur leɛnaya-nsen. Yezmer ad yini bnadem tura d tuɣalin ɣer deffir, tettamnem akk s, nettat ilaq ad namen. Ad namen neɣ asmi-s, au moins ad namen am akken nella dinna. Mumnen wid-nneɣ, numen s wayen umnen, ɣas nekkni nbeddel, ɣas nbeddel tudert-nneɣ, ass n wass-a ur cukkeɣ ara yeqqim-d wannect-agi, ula dagi di l'Europe, ulac-it. Mais ilaq ad yili di tlemmast. Acimi atan nekkes aḥric, ad t-nerr deg tama, ad neǧǧ kan yiwen weḥric. C'est-à-dire aḥric bɣan, i yebɣa udabu, i tebɣa la politique, i yebɣa la culture, imu neqqar s l'arabo-islamisme, la culture ambiante de l'Afrique du Nord. S tidet, ayen iɛeǧben deg keččini akked Meẓyan Keẓẓar, zemreɣ ad d-iniɣ ahat, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ s tefransist, vous êtes des intellectuels, d aggagen akkaki ur nellan ara aṭas, yezgan heddren-d ɣef tuɣalin à l'espace naturel-nneɣ, l'espace méditerranéen, anda, akka i t-id-tenniḍ, nettidir akked iɣerban imeqqranen i ɣ-d-izzin, ur nezmir ara ad nekkes iman-nneɣ seg-sen. Tura, Arezqi, a wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ akkaki ciṭaḥ ubruy seg imi d-tedreḍ Yillu, isem-is, Ubdir. Semmeḥ-iyi, ad d-awḍeɣ. A wi yufan ad ɣ-d-tefkeḍ ciṭaḥ un extrait, abruy, s tezlit imi tsemmaḍ Ubdir, d Yillu gar yilluten illan lejdud-nneɣ ttɛebbaden-t, neɣ il était par miracle, mazal-it yisem-is, yeɛni, ha? Kra n Ubdir yella. Tura kra Ubdir-agi, zemreɣ ad k-d-iniɣ yella, acku nekk taddart-iw, nekkini d awubdiri, s timmad-iw. Voilà. Voilà, c'est-à-dire, ur tezmireḍ ara belli nella, mi ulac-aneɣ. Dagi tura yeswehmen, dagi d isem-is di tmetti-nneɣ, mi ara nessikid s annect-agi ata, am akken, awa, yiwen ur yeẓri ma llan neɣ. Tura, nella, nekkini Ubdir-agi, la k-qqareɣ isem-is, jeddi-tneɣ d Ubdir. Nettgalla s Ubdir, yernu tura ma tezziḍ ɣer tama-nni, zik yettili-d akka ata uderrez n at Nenwal, yal aseggas, ɣef Ubdir-agi ata. Tura ma terzuḍ s At Wasif, neɣ ttazgaren-d ɣur-neɣ, parce que nekkini si tama-agi n le sud de la Méditerranée, lǧiha n Tubiret, nekk si lǧiha n Tubiret. Ttasent-d si tudrin, si yal tudrin i d-iqerben ɣur-neɣ, di lawan i lawan, ttasen-d, ttderriz tameɣra, n at les sacrifices n yezgaren, akken ad ten-xeddmen zik, azgar amellal, neɣ n at isem-is, aqelwac amellal, c'est-à-dire d tameɣra, d seksu, d lɛibad isem-is, lɣaci ssuturen i Ubdir, mi ara d-asen ɣer dinna, ur cukkeɣ ara ssuturen lɣaci ayen nniḍen i wiyaḍ. Ɣas am akken ad nini, nezmer ad nini d isem-is, d inselmen, d acu deg lweqt-nni, dderz-nni, lɣaci ttruḥun-d ɣer dinna s Ubdir. Yal wa d acu ara yessuter i Ubdir. Ta tessuter dderya, ta tessuter tazmert, ta tessuter zzwaǧ i yelli-s, tu vois, amek, c'est-à-dire, wagi yella. Mais acimi i iruḥ, dagi i yeqqim. Tura yeqqim-d Ubdir-agi, acku llan imukan, ismawen-nsen akka gata. Nekkni ɣur-neɣ, isem-is la k-qqareɣ, centre n taddart, taddart isem-is taddart n Bubdir, nesɛa tala Bubdir. Voilà. D Ubdir, d Jupiter. Netta, ma d netta i d aqemqum igennawen imar-nni. Ihi ma nenna-d yella Wubdir, ma tezwir kan deg tagi, ma yella Wubdir, i wiyaḍ acimi ur ttilin ara? S tidet. S tidet. Ɣas ur d-qqimen ara, mi annect-agi, mačči kečč ara t-id-sfehmeɣ, teẓriḍ acimi. Isem-is, iɣerfan ur nettaru ara, iɣerfan ur neǧǧi ara, isem-is, rrkel-nsen, la trace-nsen s tira neɣ s nnǧer, neɣ yewɛer akken ad tiniḍ ass-agi yella. Mi nekkni tura, yernu tagi n l'avant-gardisme-agi i ilaqen ad yili, cukkeɣ d wagi, cukkeɣ d tabɣest i ilaq ad tili. Parce que tura nekkni, mi ara tmuqleḍ ɣur-neɣ, d asḥissef, yeɛni taẓuri s umata, nettkukru. Nettkukru. Acimi? Nebɣa kan ad nili akken llan, akken tella teswiɛt, akken ur nettcukki ara lɣaci, akken ur, ilaq ad tqadreḍ wagi, ad tqadreḍ wagi, ata. Netta bnadem mi ara ixeddem isem-is di tẓuri, ur cukkeɣ ara yella teqsiṭ-agi ad tqadreḍ, neɣ ur tettqadareḍ, axaṭer isem-is, mačči ma tenniḍ ayen tettxedmiḍ, mačči d lqella n leqder, neɣ tebɣiḍ ad tregmeḍ wa, neɣ ad tregmeḍ wa. D acu, llant tɣawsiwin ilaq ad tent-id-nini. Ma nemmeslay-d f yigennawen-agi, ilaq ad nemmeslay. Ma yewwi-d ad nemmeslay f tayri, ilaq ad nemmeslay f tayri. Ur nezmir ara, mačči d iblaḍen. Mi nekkni acimi la teqqar asmi-s axeddim-agi, s qduduc-agi d Meẓyan, tiswiɛin ilaq ad nenqec, nga ur ruḥen ara lɣaci. Ahat deg tizwar, akka i d-tenniḍ, deg tizwar, nat lɣaci zemren ad kinin d acu tura, d acu ɣ-d-tesnulfam. Mi taqsiṭ-agi n usnulfu, nekkini tumneɣ d akken ma yewwi-d ad teskiddbeḍ akken ad tjebdeḍ tidet, ilaq ad teskiddbeḍ. Wa. Parce que nat ayen yellan akk, c'est-à-dire, acimi nat ayen d-qqaren wiyaḍ la yettɛeddi, mi nekkni mi d-nenna kra, ad k-inin awit-d ttbut. Exact. Voilà. Nesɛa le défaut-agi. Nesɛa le défaut-agi ɣer Kini s timmad-iw, tura ffɣeɣ-d si tedmi-agi, la pensée-agi ata, d akken nekk am umdan, yal ass ilaq ad awiɣ ttbut f wayen bɣiɣ, neɣ f wayen ara iliɣ, neɣ f wayen lliɣ. Acimi ur ssuturen ara i wiyaḍ, i nekk kan imi ur d-ssuturen? C'est-à-dire, d taqsiṭ-nni nat d aḍar ugujil i yesɣersen tarakna. C'est-à-dire, nekkni melmi tella, ilaq ad d-tessekneḍ lkaɣeḍ-ik, melmi d-tenniḍ nekk d Racid, akin sken-iyi-d nnekwa-ik. Anu i d-qqar, sken-iyi-d nnekwa-ik, ça me suffit. Exactement. Racid, d Racid. Wa. C'est pour ça la k-qqareɣ, ɣas lazem lɣaci akini, tura tettḥettim f lɣaci, ur nettḥettim ara. Kuni neqqar. Après, nat win yebɣan hat rrbeḥ a tafat, ur nebɣi ara ad aɣ rrbeḥ a tafat, kif kif. Mi d tat l'idée maîtresse akk, iktinat talemmast, yezmer bnadem ad iger ccek deg uqerru n umdan. Parce que weɛrent les certitudes. Lɣaci ma ifat ddren, déjà tettmuqleḍ kan agi, ma teddreḍ aseggas neɣ sin deg yiwen wemkan, avec les mêmes cheminements, zeɛma ad tkecmeḍ dinna, ur tettcukkuḍ ara, parce que la certitude-nni, tessneḍ abrid-ik, tessneḍ. Netta taqsiṭ-agi n ccek ilaq ad tili, ilaq ad ncukk. Ma ur ncukk ara, ur nesteqsay ara, ma ur nesteqsay ara, twalaḍ amek. Lemmer nekkni wanect-agi deg zik, ahat balak, balak nat ass n wass-a, nat ad nili akken nniḍen. Bi ur ifut ara lḥal, mazal lxir ar zdat. Tanemmirt. Arezqi, tzemreḍ ad d-teɣreḍ abruy-nneɣ, asefru Ubdir? Ad d-awiɣ cwiṭ seg Ubdir-agi. Ay agennaw yulafen, a bab igenwan, ay agellid igennawen, ay Ubdir, kečč i yeṭṭfen itran d waggur, mebla snasel, mebla tigejda, sdari lqaɛa si ssix, efk-as ad tessu ma teffud, stelf-as ma tettru, lqaɛa, tinna i d-yeǧǧan tayemmat n igennawen d wayen akk yettidiren, a bab n tgersa, gezm-itt anda tekres, cudd-itt anda teqqers. Wagi d Ubdir. Waw, tanemmirt. Tanemmirt. Tura nruḥ ad d-tawiḍ, ad nehder ɣef, neɣ asefru nniḍen. Ad k-ǧǧeɣ kan ad t-id-tiniḍ anwa-t, anwa tesmenyafeḍ ad d-nawi ameslay fell-as, Arezqi. Wnisa, Yunyu, Neftun, Mnerwa, Meɣres, Sulas, anwa i tebɣiḍ ad nemmeslay fell-as tura akka? Voilà, nezmer asmi-s ad nader asmi-s Wnisa, Vénus. Vénus, aya. La déesse n tayri. Ilaq ad nemmeslay f tagi, f Vénus-agi, acku tayri tettwagdel di tmurt-ina, c'est-à-dire tuɣal d lɛib, asmi-s ad nemmeslay, ula ma tḥemmleḍ, asmi-s tzemreḍ ad tḥemmleḍ lbaṭaṭa, bṣeḥ ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ amdan. C'est le problème. Ɣef wacu t-id-tewwiḍ, Wnisa, donc, ɣef tayri, d ayen ibanen, mmeslay fell-as s telqayt. D tagnawt n tayri, d tagnawt n ccbaḥa, d tagnawt n sser, voilà, d tagnawt yessifiktin lqaɛa, isem-is yettɛawan lqaɛa akken ad d-tarew, akken ad tesɛu, akken ad tejjuǧǧeg. C'est-à-dire, d tagennawt yettezzin, d tagennawt n wayen akk yelhan, n wayen icebḥen di tudert n umdan. Tzemreḍ ad ɣ-t-id-teɣreḍ, a Arezqi? Ad wen-t-id-ɣreɣ, ihi, yerbeḥ. Wnisa, a tagennawt n tayri, a tagennawt n ccbaḥa, a sser igenwan. Wnisa, kemm yesseftin lqaɛa, a tinna yettcalin seddaw itran. S yisem i d-tebda tudert. Lli allen i widak d-ilulen, akken ad walin iṭij. Imi ad teldiḍ a tagennawt, aḍu yettaddad, isigna ireggel, agu yettwexxir, akal ifetter seddaw iḍarren-im ijeǧǧigen, aman ttezmumugen, ma d igenwan deg wakken rekden, berrun-d izerrigen n tafat yettirriqen. Ayyuz, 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 ayyuz. Fiḥel awal, iban kullec. Imeslayen lhan, ferzen, ttwafehmen. Donc, akka i t-id-yenna Arezqi Rabia, Wnisa d tayellut, d tagennawt n tayri. Tayri, n ccbaḥa, n ccbaḥa. Wayen akk. Nettat i yessiẓiḍen tudert, ma tebɣiḍ. Nettat isem-is ara d-yersen ɣer lqaɛa, akken ad teldi lqaɛa, ad teffukti, ad aɣ-d-arwen, akken ad imɣi uɛeqqa, akken ad imɣi yired, akken ad mɣint temẓin, akken akk ara ad teǧǧuǧǧeg ddunit-nneɣ, akken ad nili am nekkni, am wiyaḍ. Arezqi, ad nruḥ si tayri d wayen yellan d anemgal n tayri, neɣ le contraire n tayri, d ayen n diri, d ṭṭrad, nekkini ɣef lefhama-w, tella kiki tezlit neɣ asefru umi semman Meɣres, u Meɣres yettwassen dakken d illu neɣ d agennaw n ṭṭrad, n la guerre. Donc, wissen ma ɣelṭeɣ neɣ ala? Ad nruḥ ziɣ ad t-id-nẓer, ad nẓur Meɣres, ay. Ay, Meɣres. Meɣres d agennaw, c'est Mars, d agennaw n lgirra. D bab n ddreɛ. Bab n wuzzal, d bab n tezmert. D netta i yettḥuddun ɣef tmurt. Netta i yettɛassan mgal wid i d-yettasen ɣur-neɣ ad aɣ-wten, neɣ ad aɣ-ḥeqren, neɣ d netta i iɛussen akk fell-aneɣ. Acku nettidir am nekkni am yemdanen, aṭas i ɣ-d-izzin, llan wid ara k-iḥemmlen, llan wid ara k-iɣaccen, llan wid ara k-ibudden lxir, llan wid ara k-ibudden ccer. Ihi ula d nekkni nesɛa agennaw-agi, Meɣres-agi ata, yettḥuddu fell-aneɣ, tikwal mi ara teḥres fell-aneɣ, nessutur-as ad d-iṣubb ɣer lqaɛa, ad isderdez cwiṭ akken ad ɣ-aggad. D'ailleurs, cukkeɣ nat, bon, c'est la parenthèse, ur as-nessawal ara aṭas. F ayagi i nettwaḥqer, cukkeɣ. Parce que nekkni nekker-d d aɣref n tumert, d aɣref n talwit, d aɣref n leḥmala. Yeɛni ma tmuqleḍ deg umezruy-nneɣ, werǧin nekkis sser f uɣref nniḍen, werǧin nerẓi tilisa iɣerfan nniḍen n tmura. Nous sommes le peuple qui n'a jamais conquis notre territoire. I yesyan seg wasmi d-ilul, yettḥadar f ayla-is, d ayen i ɣ-isḍeɛfen, cukkeɣ, d ayen i ɣ-yeǧǧan aṭas n wid i d-yusan kecmen-d ɣur-neɣ, mačči d yiwen ad t-id-neḥseb, seg wasmi d-nebda ddunit, d imnekcam i nesɛa. Nekkni werǧin neɛfis nat akal n wiyaḍ. Cukkeɣ d lawan ihi nat nessiwel i Meɣres-agi ata, ad nuɣal ula d nekkni nat ur nettɣimi ara kan f Sur la défensive. Défensive-agi ata, awer d aɣ-nnalen. Nettat ahat d taqsiṭ-agi n tallit i nella dagi, ccɣel, la meilleure défense ahat d l'attaque, ahat ula d nekkni, awer nessaram ur d-taweḍ ara, ur ilaq ara ad newwet wiyaḍ, mais tura mi ara twaliḍ ayen i d aɣ-d-yezzin akkagi, ahat ula ilaq ad newɛer ula d nekkni ciṭ. Ilaq ad niqbiḥ, ilaq ad niqbiḥ, parce que aṭas i ɣ-d-tewweḍ. Taqsiṭ-nni i d-yenna smi-s Meɛṭub Lwennas, ahat d lawan ad niqbiḥ tura, c'est-à-dire, seg wasmi d-nlul, nettawi, neqqar-as kan ahat, ahat, mais tura cukkeɣ ala Meɣres-agi, ilaq d netta mi ara d-nexdem d amezwar ad ibdu tewwura. Ihi, ad s-nsiwel i Meɣres, i yillu n Meɣres, ad d-yini d acu i d-yenna deg-s Rezqi, deg usefru-agi. Ay agennaw n lgirra, a bab n wuzzal, a ṣṣur n tmurt, a win yettḥuddun tilisa, a Meɣres, arẓ agad yettruẓun tiɣesseɣla, yettwexxiren idɣaɣen, a Meɣres, a bu wextuc, uɣaleɣ-d d afrag ɣef tmurt, anda tettuɣal tmazirt m yibriden, anda i ɣ-ttekksen imeksawen yessefsaden. Ihi d taggara, ad nessiwel i Meɣres, akken ad iḥudd fell-aɣ, akken ad aɣ-iɛass tilisa, akken ad yekfu imcumen, akken ad yekkes akk wid la irekkḍen asmi-s akal, wid la yettekksen asmi-s aksa i yimeksawen, wid la yettgezzmen isekla i tmurt, wid la yesserɣen tiẓegwa, ad yili akk d amḥaddi f annect-agi la. Ihi, ur nekkini si tama-w ad fkeɣ tisufar-agi, i wakken ad ssutreɣ di Yillu Meɣres, i wakken ad iḥudd ɣef wakal-nneɣ, ɣef tɣerma-nneɣ. Arezqi, tura nruḥ s asefru wis kraḍ, neqqim kan deg yismawen-agi n yilluten yettunefken daɣen akka i t-id-sfermeɣ di tazwara, imtiwgen, les planètes, nuder-d Wnisa, Vénus, nuder-d Mars, Meɣres. Tura nruḥ ar Neftun, Neptune, wi yufan ad d-tiniḍ d acu-t, acu i d-yewwi usefru-agi, Neftun? Neftun, isem-is d tagnawt n yillel, tagnawt n lebḥer. Tesɛa amzur annect-ilit. Voilà. Ad nɣer wagi. Neftun, ay agennaw n yillel, a bu umzur aberkan, a Neftun, a winna yessergagayen idurar, yessenɣalen lebḥur, yessefsayen isaffen, ssiweḍ iɣerruba ɣer wanda teddun, ddu d ibeḥriyen, ddu d inegmaren, ččar-asen-d icebbaken-nsen d iselman, ay agennaw n waman, a bab n tazzart, sellek lqaɛa si ssismat, si lemwaǧi, si ssix, akked tḥemmal. Tanemmirt. Asefru nniḍen, wagi d Yillu Yunyu, Yillu Yunyu, s yisem umi fkan akka isem n wayyur, juin, Yunyu. Wi yufan ad d-tiniḍ ɣef wacu i t-id-tewwiḍ? Yunyu, ma tebɣiḍ, d tagennawt n usdukel n tissulya, d tagennawt n la naissance, n tlalit. Voilà. Acu d-nniḍ deg-s? Ad nɣer cwiṭ seg-s. Ɣer-d. Ma tebɣiḍ. Yunyu, a tagennawt n tsulya, a tagennawt n tlalit, a Yunyu, a tameṭṭut n wubdir, sali-yaɣ ixxamen, tgeḍ-aɣ-d tameddit, qeɛɛed-d tawenza i yal isli d teslit, serked-asen nniya, sizged-asen ulawen, a ur issinen nndama, a ur issinen aɣilif, am ṭṭrun n wureɣ, am ufrux n ṭṭawes, sels-asen akk ayen icebḥen, cebbeḥ-asen tafekka. Waw, tanemmirt. Yecbeḥ mliḥ, mliḥ. Ad nruḥ srid, xaṭer nebɣa ad t-id-nawi akk, ad nfarṣeɣ tagnit, tadiwennit-agi, xaṭer ad tili ɣezzifet, donc akken ur nesruḥ aṭas n lweqt-nneɣ. Ad nruḥ tura s Sulas. Sulas-agi d isem i nsell, yella di tmetti-nneɣ. Yella. Wi yufan ad d-tiniḍ ɣef wacu i t-id-tewwiḍ, a Arezqi, Sulas? Sulas, d agennaw, c'est le dieu de l'art, de la beauté, d agennaw n tẓuri akked wayen akk yelhan, akked wayen icebḥen. Akka i d-tenniḍ, tura iban, yebda la d-yettuɣal d isem ttsemmin yemdanen i warraw-nsen, Sulas. Awufan ula d nekkni nesɛu taẓuri-agi n ccbaḥa, nesɛu am nekkni am iɣerfan, nesɛu la sculpture, ahat ad d-nawi awal f la sculpture-agi, parce que Tella tama di les arts, di tẓuri, ulac-itent ɣur-neɣ, am akken negrent. Ur nesɛi ara la sculpture, ur nesɛi ara les sculpteurs, ur nesɛi ara les peintres, tama-agi n tẓuri ulac-itt ɣur-neɣ. Acku d'abord, annect-agi daɣ, ssebbat ggtent cukkeɣ, f ayen i ɣ-d-yessawḍen s annect-agi. Ata, nekkni ahat ad s-nessiwel i ugennaw-agi n tẓuri, amar ad d-yuɣal, amar ad d-uɣalent akk tẓuriyin. Tẓuriyin-agi ɣur-neɣ ɣer tmetti taqbaylit. Akken i llant. Akken ad nbeddel udem yellan n wass, ass-a. Sulas, ay agennaw n tẓuri, ay agennaw n ccbaḥa. Asulas, saki-d allaɣen-nneɣ, lli-d allen-nneɣ ɣef wayen iweznen, ɣef wayen yektalen, ayen ifeṣṣlen d wayen icebḥen. Slemd-aɣ taẓuri, taẓuri n ssbiɣa, n ccna, n isefra, n lmuziga. Slemd-aɣ taẓuri n tgelma. Ssken-d amek nessefsi awraɣ, aẓref, amek i nfeṣṣel tiɣawsiwin deg umrar d uxellu. Ay agellid n wurti, awi yid-k tamuẓi, tid-nni yessarawen inaẓuren. Voilà, tagi n ssutra-agi atah, ad aɣ-d-tuɣal ula d nekkni, ad ɣ-d-tessaki allaɣen-nneɣ, ad d-tekcem ɣur-neɣ, ad nuɣal ad neldhi akk d wayen icudden ɣer tẓuri s umata. Ur nettɣimi ara kan deg yiwen, isem-is tayaziḍt n At Belqasem, yiwen n ubrid i tessen. Parce que tura ma twaliḍ, nḥudd-itt-id kan, teqqim deg isefra akked ccna. S tidet. Yella wayen yellan, d ṣṣeḥ, mačči ḥaca tamedyazt akked ccna, yella aṭas, imejduden-nneɣ, imezwura-nneɣ, llan ḥemmlen taẓuri, a wi yufan, ad d-uɣalen akk udmawen n tẓuri i llan, lejdud-nneɣ, mačči akken kan i tella akka tura. Tura, Arezqi, keččini, ad d-smektiɣ kan wid tid i d-yettwalin TQ5, d akken aḍebsi-agi, Tisutar igenwan, Tisufar igennawen. Donc, les prières païennes kabyles, i yexdem Rezqi Rabia akked Meẓyan Qezzar, sebɛa seg-sent d tigad i yexdem Rezqi Rabia, ma d xemsa, setta, d tigad i yexdem Meẓyan Qezzar. Tura nuder-d yakk iyilluten icudden ama ɣer tayri, neɣ ṭṭrad, lgirra, neɣ n tdukli, tisulya, talalit, d daɣen tẓuri, iqqim-d kan tura yiwen, ur d-nebder ara, Arezqi Menṛwa. D anwa-t yillu neɣ tayillut Menṛwa? Ḥku-aɣ-d fell-as. Ad nmeslay fell-as. Ihi Menṛwa, d ayen iwumi qqaren isem-is s tlatinit Minerve. Voilà. La déesse, isem-is n la sagesse, tagennawt n tmussni, icudden ɣer yiman. Telha-d isem-is tmussni akked l'âme. Ayen icudden ɣer yiman. Voilà, l'âme n umdan. Voilà, dinna, tamussni, allaɣ, l'âme, din anda ttlalent akk tiktiwin, anda tettlal la pensée, anda ttlalent isem-is les idées, tiktiwin, nettat i d-yeslalayen akk tiktiwin. Dɣa ad nuɣal ɣer tagi akken neḥwaǧ taẓuri, neḥwaǧ ṭṭrad, neḥwaǧ lgirra, neḥwaǧ daɣ tiktiwin. Ahat ula d tagi atah, cukkeɣ d ayen yellan, cukkeɣ nxuṣṣ tiktiwin di tmetti-nneɣ. Ɣas llant, swa nxuṣṣ, swa llant ffrent. Ihi, awi-d ukan, ad nessiwel i tegnawt-agi, ad aɣ-d-terr, ad uɣalent isem-is di tmetti-nneɣ, ad ilint les idées, ad nettemjadal, ad nettemnaqac, ad nettnaɣ s tektiwin, ulayɣer nessaweḍ s adebbuz. Voilà. Annect-agi, Menṛwa, nettat i d-islalayen aḥric-agi n tiktiwin, n tussna, n tmussni. Voilà. Awi-d adebruy seg-s, neɣ asefru n Menṛwa. Ad awiɣ kan isem-is, de toute façon, aṭas i yellan deg-sen, teqqar kan isem-is snat, Iḥricen-agi imeẓyanen seg-sen. Akken wid yebɣan ad ẓren s telqey ayen yellan, ad smeḥsen i wayen yettwakelsen. Yernu tura ahat ad nessufeɣ en physique, ad nessufeɣ CD, ad ddun deg snat les textes, ama s tefransist, ama s teqbaylit. Akkagi lɣaci ad beḥten, ad steqsin, ad cukken, ad aɣ-d-regmen, ad aɣ-d-inin tanemmirt. C'est-à-dire, yewwi-d akken ad yili wannect-agi. Ok, yerbeḥ. Akken d asefru-agi? A tagennawt n tmusni, am nerwa, tin aɣ-yettalasen iman d wallaɣ, anda ttfuktint tikta, tikta yessufuɣen ɣer tafat akked tnerni. A tinna d-yeffɣen deg uqerru n Bubdir, agellid igennawen. A tinna i ɣ-ifkan tazemmurt, aseklu n tudert. Tanemmirt, tanemmirt. Vraiment, aql-aɣ bouche bée, yeɛṭi-ken ṣṣeḥḥa keččini d Meẓyan Keẓẓar, leqdic igerrzen aṭas, aṭas. Ad d-smektiɣ wid i d-yettwalin TQ5, tzemrem ad t-id-taɣem si Amazon, isem-is Tisufar Igennawen s tefransist, donc un album de prière païenne kabyle, i yexdem Rezqi Rabia akked Ameẓyan Keẓẓar. Ma d isefra xemsa, setta nniḍen i d-iqqimen, ad smektiɣ izwal-nsen, Diana, Blutes, Kiraz, Bulkan akked Liber, wigad-agi, Wensa, Liber, wigad-agi d Ameẓyan Keẓẓar i ten-ixedmen, smenyafeɣ ad d-tili tadwilt yid-s sya ɣer zdat, akked Meẓyan Keẓẓar, netta ad ɣ-ten-id-yessefhem. Tura, Rezqi Rabia, ttuɣ ur k-id-steqsaɣ ara, d'habitude, steqsaɣ-d akkiki, d tid asteqsi amezwaru, ur yufan ad d-teḥkiḍ d anwa-t Rabia Rezqi, anda ilul, mi yebda akka yessefray, d acu-t lparcours-ines, amecwar-is di tudert. Est-ce que yella wassaɣ gar-ak d Buɛlam Rabia? Buɛlam Rabia d amedyaz ameqqran daɣen. D ismawen kan i ɣ-icerken akked wayen ixeddem, acku nat Buɛlam Rabia ḥemmleɣ ayen ixeddem netta, nat, dɣa ad nuɣal ɣer tagi isem-is, ɣer tẓuri, lukan d tamurt yettaken azal i warraw-is, Buɛlam Rabia, nat amkan-is ɛlay, d asḥissef seg wass-a yeqqim d amdan kan am yemdanen gar ifellaḥen di tmurt n Leqbayel. Mi nat mačči deg yiwet n twacult, acku netta seg Iɛeẓẓugen, nekkini si tama n Tubiret, deg lǧiha-agi akka i. Tura ad tiniḍ, Racid Furezq, Arezqi d afellaḥ kan am ifellaḥen, nat, yezger-d si tmurt ɣer dagi, bon, ttidireɣ di Fransa, ruḥeɣ-d nat, aṭas-agi, deg iseggasen n 80 i d-zegreɣ ɣer Fransa. Ttidireɣ dagi di Fransa. Zewǧeɣ, sɛiɣ mmi, nat, voilà, nat. Igerrez. Aya. Ma après, nat, teqqim-d tira, nat, tuqa ḥemmleɣ tira, ḥemmleɣ tutlayt, am tefransist, ama d taqbaylit, d tutlayin ḥemmleɣ aṭas. Ḥemmleɣ ad aruɣ, ttaruɣ, nat, ttaruɣ ciṭuḥ, nat, isefra, nat. Isɛa Rezqi asirem akken timsal ad beddlen sya ɣer zdat, ladɣa ma yella ad ttenkaren kiki tasuta i ken-icban, i tikkelt nniḍen, mačči mi tella d tamaynu, am keččini, Rezqi Rabia, Meẓyan Keẓẓar, d wigad i yettaken tabɣest i wakken allaɣ n uqbayli ad ibeddel, i wakken ad imuqel timsal, ad yesɛu tabɣest, ad tekkes takukri i wakken ad imuqel azekka-ines akken nniḍen. Tesɛiḍ asirem ad ibeddel, ad beddlen lecɣal, a Rezqi? Awa, lemmer nat, cukkeɣ lemmer nenɣi asirem, yal ad nemdel tawwurt ad neṭṭes. Cukkeɣ yella usirem. Mazal lɣaci xeddmen, mazal lɣaci yettamnen s wayen xeddmen. D acu la k-qqareɣ, ɛla ḥsab tamuɣli-iw kan tamecṭuḥt, c'est-à-dire, mu nekkir ara ad nessembiwel tiɣawsiwin, d acu ara ibeddlen timetti-nneɣ. Ilaq ara nkukru, ad nḥerrek aman. Tura aman, teẓriḍ neɣ ala, aman ma llan zeddigit. Nezmer ad ten-nḥerrek, ur sɛiḍ acu ara yeḍrun. Mi nekkni aman-nneɣ ilaq ad ten-nḥerrek. Wicqa ma iluɣ. Wicqa ma iluɣ. Ma iluɣ, ad t-nwali, ad nẓer amek ara t-nṣeffi après. C'est-à-dire, d taqsiṭ-agi atan. Mi ma neqqim di teqsiṭ-agi n lconsensus, ur ilaq ara ad yerfu wagi. Nekkni mačči d reffu. Tura ma nettmeslay akkagi, ɣas nemgarad, ɣas ad nili nemgarad di kullec. Mi nezmer ad nemmeslay, Ahat deg umeslay-nni, ma nezmer ad naf amḍiq gar ara ɣ-yesduklen. Daɣen nekkni timetti-nneɣ teḥwaǧ ad tt-nezwi ciṭuḥ, parce que iwi-d am akken ters fell-as tcalwawt, tɣumm-itt, ters, neqqim kan akken, nettḥerrukut kan ddaw tduli, nettat ahat iwi-d ad nezwi aɛdil-nni ɣ-idlen akken, wicqa ma semmeḍ lḥal, c'est pas grave, ɣas yella ugris, ɣas yella usemmiḍ, ɣas llan ideflawen, ahat ilaq ad nezwi tarakna-nni, ad neffeɣ, ad nesteqsi akk ayen anda la steqsayen akk medden, ad nesteqsi. Dira ad neffeɣ si teqsiṭ-agi, ata nḥanun zanun n wagara-nneɣ kan, neqqim dinna, yernu ma n wagara-nneɣ, mačči tura, mačči n wagara-nneɣ i nella. Aql-aɣ ddaw leɛnaya n wiyaḍ. Tellement neqqim n wagara-nneɣ, beɛd sqerqren-d fell-aneɣ wiyaḍ, rran-d fell-aneɣ ɣer taɛdil nniḍen, neqqim deg-s. Netta, ma nebɣa, yeɛni, tura d taqsiṭ-agi ad yili usirem, ma nebɣa ad neffeɣ, ma nebɣa ad nuɣal ula d nekkni ad nettekki si talsa, ma nettekki si l'humanité, yewwi-d ad neffeɣ akk seg ixačan-agi, ata ad nesteqsi yal taɣawsa la k-qqareɣ. Ad d-nnadi akk ayen yellan. Ur nettkukru ara, ur nettɣimi ara deg wayen i d aɣ-d-mlan. Tura d taqsiṭ-agi ata, ccɣel igerdan. Agrud mi ara d-ikker, nat meẓẓi, di taddart, talast-is d taddart-is. Bṣeḥ ma teṭṭfeḍ kan dinna, ur teǧǧiḍ ara, teǧǧiḍ kan dinna, yeqqim di taddart-is, akken ara tekk ddunit-is, ddunit ɣur-s d taddart-is i yeqqim. Nettat, ddunit-nneɣ mačči d taddart. Ddunit-nneɣ d amaḍal, ddunit-nneɣ d tilisa. C'est-à-dire, ma ur nruḥ ara akk mgal ad ttruḥun yimdanen, yewɛer lḥal. Mi cukkeɣ la k-qqareɣ, kkrent-d tsutiwin ad beddlent tamuɣli, ad ssikdent, ad zegrent akken i yegli, ad muqel raison, ilaq ad tesbeɛdeḍ akken ad ak-yewseɛ lḥal. Mi yella usirem, acimi tura deg tallit i deg nettili, aṭas seg tiktiwin, ɣas nezmer ad d-nini asirem ad yili. Yernu ɣas nuggad, nekkini s timmad-iw ad d-iniɣ. Tura ma nekkni nebra i ṭṭbel, nekkni seg tenger ddunit, ilaq. Tanemmirt. Voilà. Ilaq ad nessebɣes wigi d-iteddun, aṭas la k-qqareɣ tisutiwin-agi d-yekkren, aṭas i yebɣan ad bedden, aṭas i yebɣan ad ilin am nitni am medden. Ihi, ad sen-nini, ad cemmren kan iɣallen, ad kksen akukru, ur ttkukrun ara. Akka. Ad sɛun tabɣest, ad kksen akukru, ad cemmren iɣallen, ad lḥun ar zdat. Akken d-tusa taggara, Arezqi, ad d-tiniḍ kan awal-ik n taggara, ma yella lḥaǧa nniḍen ad d-tmeslayeḍ fell-as, ur k-id-steqsaɣ ara. Taɣawsa nniḍen. Ay, qqareɣ, kra cukkeɣ, ayen i d-qqareɣ, daymen d taggara. Ssarameɣ timetti-nneɣ, inaẓuren-nneɣ, neɣ wid i ɣ-izwaren ixeddmen lpulitik, ad beddlen tamuɣli-nsen, ad ldin allen-nsen ɣef wayen nniḍen. Acku neɛya din kan, c'est-à-dire ad neldi allen-nneɣ, ad nmuqel ɣer zdat, ad nmuqel akken ad xedmen medden. Yernu tura ur yewɛer akken i k-inawen asmi-s. Ayen yettwaxedmen akk, xedmen-t wiyaḍ. Ad neddem kan ad nɛaned, ula d ad nexdem am nitni. D aya, c'est simple. Yernu la k-qqareɣ, ma ifat nekkes akukru-agi ata i ɣ-icudden acḥal iseggasen-agi ata, cukkeɣ nat lukurdya-ines, tiyersi-ines, din i tella. Asmi ara d-neffeɣ seg wayen i ɣ-icudden akka ata, cukkeɣ nezmer ad nessiked ɣer zdat, mi nat tuffɣa, ilaq ad neffeɣ seg wayen nella tura. Akkagi nella, akkagi ata, ad iwɛer ssuq-is a Racid. S tidet, s tidet, Arezqi, awal-agi i t-id-tenniḍ, yenna-t-id Muḥya, on réinvente pas la roue, lǧehd n wawal di teqbaylit yella, timusniwin, ɣas lemmer llant di tmetti taqbaylit, deg iɣerfan n Tmazɣa s umata, llan di talsa, a wi yufan ad ten-id-nawi seg iɣerfan nniḍen, ad ten-id-nerr ɣer teqbaylit, u ad nelḥu ɣer zdat, u nekkini umneɣ belli annect-agi ad d-yili, la ttwaliɣ aṭas n tsuta i d-yettenkaren akkaki, les jeunes, i investin même le domaine-agi n la technologie, n tussna, ad selḥayen taqbaylit ɣer zdat. Akka i d-tusa taggara n tdiwennit-agi, i tikkelt nniḍen ad t-id-smektiɣ, aḍebsi Tisutar, Tisutar n yigennawen, Tisutar n yigennawen, Prière païenne kabyle. Ad tafem di Amazon, wid yebɣan ad t-id-aɣen, d aḍebsi yesɛun 30 n ddqayeq d 55 n secondes. Yesɛa 13 n tezlatin, neɣ ma nezmer ad s-nsemmi tẓallitin, neɣ tisuta, les prières audio. Ki d-nusa taggara, sya nemlil di tedwilin i d-itteddun, d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.